Бірінші ревайт жүрсе, скучно болмас. Өзің ойыңдан любой. Любой ма? Любой. Керсіш басы? Давай, айтсам айтам. Бұсы берсі берсі. Тыныш, тыныш, мен мұнда рэп оқуатырым. Достарым мен отырым, ғой фифадан ұтылуатырым. Камерашы жігіт рэп оқы дейт маған. Жынды ма, неге пас бермейдей нау, уже бұзылды ма? Жарайды не болса да, көңіл күйім жақсы. Бөлмесі отып кетті, терезені жапшы. Орталық Қазақстан бұл, ауа райы сояды. Қыс бір аяқ болса да, көңіл соған тояды. 2016 далада жүр. Қарқынды жұмыс жасайым, досым қарада тұр. Кезет рэп ньюс флейва, адрес осында. Онда тек мұқтылар, бір жерде қосылған. Хей, бала! Осындай кейде әдетім бар. Қара, берсе бас мені, жай жүрмін ба? Өйтпеш, йо-майо. Жарайт келесі де. Солай құртады бәрін, гол салатын кезде. Қайтадан рэпке мен көңілімді бұрдым. Сол үшін ертең ұйқыдан бүгін тұрдым. Солай осы бейне баянды түсірдім. Бұл жерде бір MC. Қайтадан рэпке мен көңілімді бұрдым. Сол үшін ертең ұйқыдан бүгін тұрдым. Солай осы бейне баянды түсірдім. Бұл жерде бір MC. Жүріңдер си, бірдене ішек. Не бар өзі ішетін? Білмейм, барып көрек. Маған дәрет қана керек, алыс емес па? Кетсе қумай бұлсаған ауылдағы жер үй ма? Не? Короче, анда кола бар, ішіп қайтайықта. Денеміз қатып қалды, қозғалып алайықта. Клипмейкер, йоу, қалай боп жатыр өзі? Болғасын маған бер, монтажын жасаймын өзім. Міне, ішетін ішімдігіміз біздің. Ах, деген тема жоқ, ондайдан емеспін. Анда кеселер тұр, алып бер, жверш. Осы мен сөзім бітті, қалай шықты көрсетш. Қайтадан рэпке мен көңілімді бұрдым. Сол үшін ерте ұйқыдан бүгін тұрдым. Солай осы бейне баянды түсірдім. Бұл жерде бір MC. Қайтадан рэпке мен көңілімді бұрдым. Сол үшін ерте ұйқыдан бүгін тұрдым. Солай осы бейне баянды түсірдім. Бұл жерде бір MC. Йо, мая, ничего, вот, па.